юьртахь долу дерг жӀаьлеш гӀаттина. Хьо лаа лелий? Ассаламу Ӏалайкум, хӀокху керта. Ва Ӏалайкум ассалам, хӀокху кертара дӀа. Делахь салам бе. Тахана сатасале 12 даьлча хьо волчо араваьллера со. Некъа бахала хьан вогӀуш, шерачу некъа юккъехула со вогӀушкахь нахана Ӏовдал хетам бу-кх со аьлла. Беца тӀехула хьан вогӀуш вара со. Шен да ватӀарг мичара белий цхьа оцу цхьана боккхачу тӀулгах тасавелла вахкхетта со. Дедоса киснара ши туьма дойкху. И лоьхуш хьевелла со. Вай, бацалахь ши туьма леха? Ца лехна дера, со Ӏовдал хӀума ца моьтту хьуна, юххехь шера некъ болуш бацалахь ши туьма леха. А, вела, вела. Сан вела дог ца догӀу. Э, дера Къосам-Хьаьжа, со цхьана хӀуманах шеквала волавелла-кх хьуна. Стенах? Охьахаало, ас дуьйцур ду хьуна. Вай дуьнен чу кхуллучу хенахь шина гали чу духкуш хилла баха. Цхьана гали чу хьекъал дерш, ткъа шолгӀа гали чу Ӏовдалнаш. И галеш дуза ма-дуззу чу гӀетта баха. Хьекъал долчара аьлла: «Вайна охьакхачийна шорта хан ю, цхьа жима луьйш олуш во вай», аьлла. И хезий хьуна? О, дера ца хеза. Ца хезехь, тӀаккха хьо вукху шолгӀа гали чохь хилла хьуна. ХӀа? Со Ӏовдал ву бохург ду хьан? Дац, дац, охьахаа цкъа. Цул тӀаьхьа хьо хӀун дохьуш ву дийца? Охьахиъча-м са ца тийра сан. ХӀара Ӏалви вац хьуьлла кешнаш долчара. ХӀаъ. Цуьнца хьастагӀа чӀогӀа доккха дов даьллера сан ши шо. Цу хенахь дуьйна цуьнга хӀун эр ду ца хууш, цо тӀех бетта маш бина, дуьхьал ала хӀума а доцуш виснера со, цуьнга хӀун эр ду ца хууш, хӀинццалц ойланаш еш, хьастагӀа хьо дагавеана, чӀогӀа шен метта хӀума олуш, шен метта дукха дика сардам болуш, накъост ву-кх сан аьлла, хьо волчу веанера со. Сардам? ХӀей, веарийн дийнахь виъ леш, пӀераскан дийнахь пхиъ леш, хӀокху юьртан боху некъ гат беш, кешнийн боьду некъ шор беш, вехийла сардам бу боху шайга. Мича вахарий? Мича вахарий? Хьан бахарий, ала? Собар де, хьайн забар йора ас, хӀинца хаьа суна, хӀун ала деза. Ваха, даьча даг тӀе ас цхьа хаза хӀума дийций хьуна? Хаза хӀумаш дийца хаьа хьуна. Маца цхьа зуда хилла боху, гуттар а шен майра хестош. Ай-ай. Ма чӀогӀа дика стаг ву хьо, ма хаза ву хьо бохуш, гуттар а и хестийна ца йолуш. ТӀаккха цхьа хан дӀаяьлла, майрачух дика дош алаза. Майрачо сагатделла хаьттина: «Хьажахьа, зуда, хӀинццалц даим со хестош ма хилара хьо, хӀинца соьх лаьцна цхьа а дика дош олуш ма яц хьо», аьлла шега хаьттича. Стаг, хьаьжа цӀа яхчахьана харц дерг дийца йиш яц сан боху. Вай, ма бакъ аьлла цо и. ТӀаккха хьайн кӀант аьлла, хаьий хьуна? ХӀинца хӀун аьлла цо? ХьастагӀа дӀайоьдуш геометри урок хилла кхеран. ТӀаккха кхано урок дӀаяьллачул тӀаьхьа Ахьмаде, урок луш волчунна, тӀе а вахана хаьттина-кх: «Ахьмад Саламович, ахь дийцина долчу массо а хӀуманах-м кхийтира со, делахь ахь йийцина йолу и косинус, хьенус-м ца кхийтира сан», аьлла. ХӀокху набухка ду, бераш юкъа эгӀа нехан нус йийца. И хьенус хилла и тӀаккха? ХӀа, хӀинца хии суна цо и хӀунда хаьттина хилла. ЛадогӀа, цхьа хьо тайпа воккха стаг хилла боху, къанвеллачу хенахь зуда а елла висина. ТӀаккха ша шена висинчохь чӀогӀа воьлху бахара: «Кхин бух вайло, кхин бух вайло, шозза вехьа со, шозза», бохуш. И хӀунда олу ахь аьлла шега хаьттича, дера олу: «ЦӀа со жима а волуш, со къона а волуш, соьга милла а йогӀур йолчу хенахь, соьга яа еана вийца во со. ХӀинца къанвелла, со цхьанне ца оьшучу хенахь, яла а елла, шолгӀа вийца во со». Вай, ма бакъ аьлла цо. Собар де цкъа. И ас аьлла хӀума сигнал хила долу юьртахь? Хьуна ца хаьа, лела. Суна дукха дика хаьара, сан доттагӀчунна хуучух тера дац. И сан говраллачийн маьӀди дагавогӀу. Цунна дӀайоьдуш суд ю. ТӀаккха судехь суьдхочо хоьтту кхунга: «МаьӀди, къера вуй хьо, ай хӀокху хьайн лулахочунна говраллачӀана?» аьлча, маьӀдис боху: «Вац дера, ас цунна дуьрста пехьа а ца лецара, ткъа хӀокхунна говр суна тӀехь хӀоьттина дӀаера», боху. Иза яра-кх, ма ца лел Ӏанна тӀехь хуучу. И дацара, и кара дика Ӏамийр дара. И хила хир ду-кх. ХӀара вай юьртахь билггал мила ву ца хаьа суна, и нуц стунда хьера вахар лаьцна хаьий хьуна? Дийца, дийца. Нуц стунда вахана хилла хьера ахьар даккха. ТӀаккха дӀакхаьчча, ахьар даьккхина ваьлча невцо, кхаа пӀелг юкъа хьа а эцна, иштта хьакха а дина: «Да а велли саг, муьлха-муьлха ахьарна реза хуьлуш ма яц», боху бахара. ТӀаккха цуьнга стундас дуьхьал аьлларг хаьий хьуна соьга? ХӀун аьлла? Хаза невцо санна ахьар хьа а эцна, иштта кхаа пӀелг юкъа хьакха а дина: «ХӀе-хӀе, йисана йогӀийла и, йисана йогӀийла и, хӀокху ахьарна реза хир яц», аьлла-кх. Вовше дукха везаш хилла. Бакъ ду кхунна. ТӀаккха хӀара эцна шу керташкахь йолу санна цхьа кӀоршаме нус яц? Э, даллар гӀойла цӀийра. ХӀаъ, и хилла цхьана нехан кертахь. ТӀаккха кхокхаьрга хаьтта хоьттуш хилла-кх иштта: «Муха Ӏаш ду шу? Лардой шу шайн несса?» бохуш. «ХӀа, дика Ӏаш ду, дика Ӏаш ду, а доггах боьллина болу сардам вовшах ца бахчахьана даккхийдеш», аьлла марнанас. Тхан кертахь дерг ду. ХӀара Пиджак ма хаза ю хьан, хьоьжуш Ӏара со, хӀара хьаелла хьуна. Ой, хьаелла боху го ду, айса эцна-кх. ДӀавала, ахь оьцу хьайн писал пиджак, оцу бешахь шапталлий дитта дац, хӀара мацалла велхар волуш вара. ХӀе, нахана хӀума ала вайша ца хилар ву-кх хьуна. Цул а лоьре аьлларг дийца? Ас ма дийца, ахь дийца, хьайгара таде. Дера дуьйцур ду-кх. ХӀара хилла лоьран тӀе вахана, цомгуш хилла ша аьлла. ТӀаккха лор гонаха ваьлла, цергаш гайта, лергаш гайта, бӀаьргаш гайта аьлла, дикка хьажа-хьаьжа дарба дас дан хӀоьттина. Къосам-Хьаьжа, ахь хӀун дийр дай? Жижиг дуур дац ахь, чӀара буур бац аьлча, хӀара вахана хьалаихкина-кх, вай хӀай, ахь дуьйцуш долу даарш даа хиллехь, со цомгуш хир вацара аьлла. Вай, вовш вал волуш волу соьга олу иштта. ЛадогӀахь. ХӀинца ворхӀалгӀа маре яхча, Элинца аьлларг хьан ян? Ма ала, ца еана. Ца еана, ладогӀахь. ДӀакхаьчча, кӀай кхокху санна, лаьтташ хилла вайн нус. Москал санна. Гонаха бой марвежий бу бохучара. Реза ю хьо, хӀинца кхаьчний хьо ирсе аьлча, дера кхаьчна боху бахара, хӀинца дуьйна дӀа хӀокху юртий бен, кхин цхьанне метта маре гӀур ю ша. Вал дера валлар со тӀаьхьара йоху тхай керта кхачан кхуьуш. ХӀинца кхерам бац. Ткъа хьаьнга яхнара? ДагавогӀу, тохур вайций рейсе лел, Мухьаммад. ХӀа, цхьа даккхий мекхаш дерг. ХӀа, хӀа. ТӀискабег. ХӀа, хӀа. Автобусиг. ХӀа, хӀа. Хьаьнга яхнара? ТӀехуьлу кхаа чӀург тӀехь уггар чехка Жигули, цуьнгахь яра. ХӀа, ша яха езачу яхна-кх. ХьастагӀа базарахь гина суна, вист луш вац, толхка лелаш. Вай цул шертаг ма вацара церан юьртахь. И ду кхин суна хаалуг. Ас бах: «Мухьаммад, ва хӀинццалц ма вацара хьо иштта толхка лелаш, хӀинца хӀун хилла хьуна?» аьлла шега хаьттича. ХӀинццалц ма вацара, хӀинца шу юьртахочо тасам волуьйту. ХӀинцале дика ларийначу тхер ду къелийна. ТӀаккха Къосам-Хьаьжа, хӀуманна тӀехь кхуьуш жамӀ дан хууш хьо ма вара. ХӀа. Хьаста хӀокху чохь йолчо хоьтту соьга: «Хьажан стаг, со хи чу веча хилча хӀун дийр дара ахь?» бах. Ас бах: «Дера вара зуда, со дехьа юьрта орца дехор бах». «Вай, дехьа юьрта генахь яц хӀокхо?» бах хӀокхо. Ас бах: «Дера зуда, хьан дуьхьа со кхин а гена гӀур вара». Царна хаам ца хаьа хьуна, шайн дуьхьа вай хӀуъа дийр дарий. ХӀаъ. ЛадогӀахь. ХӀинца вай ши йоккха хьевелла санна ца хета хьуна? Шел вала ма волавелла со. Эзар Ӏелех лаьцна ала ма дуй? ХӀа, эзар Ӏелех лаьцна алий? Эзар Ӏелех лаьцна ала ду? Эзар Ӏелех лаьцна ала ду, дуккха дуй эзар Ӏела? ХӀа. Делла хӀокхо ша ма вийца аьлла-кх соьга. Кхин Ӏела вайшинна бетта алапанах хьокху там бу, дӀавоьду вай. ДӀавоьду вай. Хьавола. Хьавола. Эзар Ӏелина ца кхийтий? Хьажийса. Эзар Ӏелам лаьтташ ву, делахь Ӏадлан Шерип воьжна ву.